country na yesterday be independence. Nigeria is 64. Those of us wey Nigeria senior, una don ever imagine am? If Nigeria dey behave like this at the age of 64, how dem dey do when dem dey 12 years? This country come be like next of kin to another country. Country don hard. You say na joke. Na this morning Babalawo post for status, "Help me, Lord." When country good, this Babalawo na say e go come outside burst like 10 egg. Boah, boah, we dey look am, country good. Country start to spoil small small, e come dey burst five egg, sometimes four and a half, don't ask me how. Where I take know say country don scatter, na this morning I see say na garden egg e burst, egg na egg. No be only normal human being the country dey affect. Na for outside I see one madman dey complain, dey waka, he say, "Mm-hmm." Person wey pass 10 dustbin, no bread.